Hola, ¿qué tal queridos alumnos? Hoy vamos a ver un tema que se llama clasificación articulatoria de los sonidos del lenguaje, tanto vocálicos como consonánticos. A decir verdad, los sonidos en español se clasifican en dos, los sordos y los sonoros. ¿Y cuál es la diferencia? Pues bien, cuando las cuerdas vocales vibran, se originan los sonidos sonoros y cuando no, los sordos. La diferencia también corresponde en el esfuerzo muscular de los órganos articulatorios. Cuando articulamos una consonante sonora, una parte de energía va a parar a la laringe para hacer vibrar a las cuerdas vocales y la otra se utiliza para la articulación bucal. Si se pronuncia una consonante sorda, toda la energía se concentra en los órganos supraglóticos. Por ello, la articulación bucal de estas consonantes es más enérgica y las sonoras más débil. Fin de cita. Otro rasgo para describir estos sonidos es por la acción del velo del paladar. Los sonidos orales se dan cuando el velo del paladar se encuentra adherido a la pared faringe y el aire sale por la cavidad vocal. Tal es el caso de S, Z, S, Los sonidos nasales se producen con el velo del paladar y están separados de la pared faringe. El aire encuentra paso por la cavidad nasal. Tal es el caso de Y también existen vocales oronasales o nasales, por ejemplo, O, como si estuviéramos mormados, I. Bien, continuemos. A través de estas características articulatorias podemos describirlo, es decir, determinar sus rasgos, puntos y modos de articulación. De acuerdo con el modo de articulación, los sonidos se clasifican en las vocales, que son en altas, medias, bajas, cerrada y abierta, y las consonantes, que pueden ser oclusivas, cuando hay un cierre completo de los órganos articulatorios. También se les llama explosivas o interruptas o momentáneas. Tal es el caso de P, T y K. Las nasales, cuando la boca está cerrada y el pasaje de nasal abierto. Ya las veíamos, la M, la N, la N, o sea, la M, la N, N y N, y la ñ, que su transcripción es así. Las fricativas, el sonido se forma por medio de un estrechamiento de los órganos articulatorios sin que estos lleguen nunca a juntarse. También se les llama constrictivas o continuas.
Tal es el caso de f, que es la Z, la Z de los españoles, la teta. Zapato, cerilla, esas. Este es el sonido J. Las africadas, también llamadas semioclusivas, cuando el cierre es completo de dos órganos articulatorios, sucede una pequeña abertura. Ay, lo siento. Sucede una pequeña abertura por donde se desliza el aire contenido en el primer momento del cierre, percibiéndose claramente una fricción. Tal es el caso de che. Solo tenemos ese sonido africado en español y tiene dos notaciones, que puede ser esta o esta. Che. Este es una C con un gorrito arriba. Pueden transcribirla de las dos formas. Luego sigue las líquidas. Estas se dividen en dos grupos, las laterales, donde el aire contenido de la boca sale por un costado o los dos. Y las vibrantes, cuya característica es una o varias oclusiones breves entre el ápice de la lengua y los alvéolos. Primero vamos a ver esta, que son las líquidas, las laterales, donde el aire contenido sale por un costado o los dos. Tal es el caso de la doble L, que se representa con una lambda, o bien una L con una cosita aquí. Esa es la doble L. Y la L, que sería Y y L. Esos serían los sonidos. Y las vibrantes, cuya característica es una o varias oclusiones breves entre el ápice de la lengua y los alvéolos. R y R. En vibrante simple tenemos a R y en vibrante múltiple tenemos a R. El lugar de articulación es donde se aproximan o se ponen en contacto los órganos articulatorios para producir el cierre o la abertura del conducto bucal. Las vocales se clasifican en anteriores, centrales y posteriores, como lo veíamos en el triángulo vocálico que está en el tutorial de fonética y fonología. Y con respecto a las consonantes, estas tienen más variedad. Están las labiales, las cuales son P, bueno, son los sonidos P, V y M. Las labiodentales, que es F. Las linguodentales o dentales, que es Z. L. Las linguointerdentales o interdentales, que tenemos D, Z.
la Z de los españoles, esta N que solo aparece cuando una N está frente a una Z, como pues es que como nosotros no tenemos estas palabras, no tengo casi ejemplos, pero estos sonidos aparecen cuando está este delante. Las lingualveolares o alveolares, que es S, es R, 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 las linguopalatales o palatales, que tenemos la Ch, la Y, otra representación de Y también es así. Pues creo que solo esas. La ñ. La ñ. ¿Qué otra? Nada más, creo. Sí. Pues bien, con respecto a las definiciones articulatorias de los sonidos vocálicos y consonánticos que ofrecen los distintos lingüistas, pues un sonido vocálico se define o se describe por su modo de articulación, el lugar de articulación y la acción del velo del paladar. Entonces, con todas las características que veíamos anteriormente, podemos concluir que I es una vocal alta, sería el modo de articulación, anterior, el lugar de articulación, y con respecto a la acción del velo del paladar sería oral. Y si por ejemplo tenemos O nasal, su descripción sería media, posterior, nasal u oronasal. Mientras que un sonido consonántico se define por el modo de articulación, el lugar de articulación y la acción de las cuerdas vocales. Tenemos que P es oclusiva, P es oclusiva, es bilabial, y es sorda. Entonces, el modo de articulación de P
es oclusiva, el lugar de articulación de P es bilabial y la acción de las cuerdas vocales es sorda, es decir, no vibran cuando se produce esta consonante. O por ejemplo de B, el modo de articulación es oclusivo, el lugar de articulación es bilabial y la acción de las cuerdas vocales es sonora. Y así, los lingüistas describen cada una de las consonantes.